Мӕ фыдӕлтӕм ацыдтӕн тынг-тынг размӕ, уым чи царди, уыдон хъуыды кодтон, куыд цардыстӕм, куыд уыди цард ам, ныр мах ӕндӕрхуызон цӕрӕм, уӕд куыд уыди ам цард, куыд цардысты, цы кодтой. Анталияйы цӕрын мӕ фенон, нӕхи бӕстӕ, нӕ фыдӕлты бӕстӕ, хохтӕ, сымах хотӕ, ӕфсымӕртӕ, Ирыстон. Тынг мӕ зӕрдӕм бацыди. Хӕдзар дӕр хер куы ацӕм, изӕр куысты хӕдзары куы вӕййӕм, иуылдӕр иронаг дзурынц немӕ, ирон ныхас кӕнынц. Ӕдде туркагау куы дзурӕм, хӕдзары афтӕ иронаг дзурӕм. Мад мӕ фыд дзурынц, хотӕ, ӕфсымӕртӕ дӕр куы хъӕуы, уӕд иронаг дзурӕм нӕ хуыдӕг дӕр. Мад мӕ фыд иуылдӕр иронаг ныхас кӕнынц, иронаг нӕм дзурынц. Мӕ уфтӕ куы вӕййы, уӕд нӕ ферох кӕныс, хуыздӕр дзурыс. Ирон керези сӕ фылдӕр зонызум, ӕрвадӕлтӕ сты, уыдон дӕр хотӕ, ӕфсымӕртӕ сты, сӕ мыггӕгтӕ ӕндӕр кой дӕр, иуылдӕр керези зонынц. Мӕ уым чындзыхсӕв кой иуылдӕр ацӕуынц, ӕндӕр горӕттӕм дӕр. Анкарӕй Истамбулмӕ, Измирмӕ, Бурсамӕ ӕндӕр рӕттӕм чындзыхсӕвмӕ ацӕуынц куы чындзыхсӕв.